drowsy. I feel like throwing up. So sorry. The drowsy feeling is as a result of the injection you took. But don't worry, you'll be fine soon. Just rest here for like an hour or two before you go home. Thank you. You're welcome. Where's Nurse Titi? Oh, she's at the reception. Why? Could you please tell her to come and see me? Immediately. Okay. Thank you. Biliki, where the money now? Ah, which money? The money wey I say make you borrow me. Shebi you say you go give me just now before you enter inside. Yeah, shebi I say I go give you later. I never get am now. Biliki, I no know say this thing na soap o. Na wetin? This Dettol. Ah ah, you be bush girl o. Na who tell you say this one na soap? Na you be bush girl. If no be soap, why you dey put am inside water to wash cloth? Shebi na to baff na im dem do am for. Sikira, na God say make you comot for that village. Eh, Biliki, Ọlọ́run mo fi bẹ̀ ẹ́. Na God I take beg you, make you no use me learn bad mouth this morning o. So you no know say this Dettol, e dey kill all the germs. The germs wey ordinary soap e no fit kill. Eh? This Dettol e dey kill am. Na im make me dey add am for water and for dirty cloth. Eh, na the thing wey you for talk be that, wey you come dey call me. You no be Rusty, Sokafo said I should call you. How is he feeling now? Drowsy, but he'll be fine. So why did he say you should call her? I don't know. He just said I should call her. And what is, what's that? Be careful o. Miss Okafor is already suspecting you. Did she tell you that? She doesn't have to tell me that. I saw the way she looked at you the other time she came here. How? Like this. And when a woman looks at another woman like that, it's either she sees her as a threat or an intruder. I say you're getting delusional and you need help urgently. No problem. We'll know who needs help between you and I by the time she comes in here to disgrace you. I'll remind you that I warned you. So after my warning, you're still going to see him, abi? Please stop accusing Nurse Titi. She's not Mr. Okafor's mistress. What is it? Okay. Mr. Okafor, you wanted to see me. Mr. Okafor, I'm here. Mr. Okafor, can you hear me? Mr. Okafor, it's me, Titi, I'm here. Oh my God.